KUMJA English Shubna Kulhundegi, May Kuntaret, Amasung Kunipangi, Lonnaba AHING, KUKI PAIBA Singna, SUGNU, AMASUNG SEROU, LANDARAKHIBA THOUDOK, ADUDA, LAMDAM, ASIGI, APUNBA SHAKTAM, NGAKNABA, HOTNABADA, THAWAI, PONTHA, PIKHRABA, Athouba Shing, Mapham Da Heikat Leikat Tamduna, Minute Tamduna, Shuba, Amamba Numit Pangthokhre, SUGNU Da Leiba Chingtam, Community Hall, the Pangthokhre Thauram, ADUDA Yamna, Athouba Shing, Mapham Da Heikat Leikat Tamduna, KHUTLAI. Thauram adugi saruk ama oina Athouba Shingge imung manunggi miyoi sing amade lanfam aduda asok apan nangkhiba singda achamba khulol tamduna ikai khumnutke thauram aduga mari leinana Fambai SUGNU gi General Secretary Nongmaithem Inaw Machana hai thauram ase mapung fana pangthoknaba Fambai SUGNU na SUGNU gi miyam kan loinana kan honrakhibane Himaleba ki damak Thawai na Pontha PIKHRABA Athouba Shing adugi mafamda kai khumnaba utpa oina Shuba Amamba Numit ki thauram ase pangthokpani hainasu mahangna makha tana phongdokhe Athouba Shing Muningsing bagi thauram mase masi mapung phana pangthok nanbagi damakta akoi warep longmina duna hairiba nasigi yai PHRABA numit asida hairiba laigidraba Athouba Shing gi family sing aduga hairiba numit aduda mathong marung khangdara kapthorakpa adugumba khulai sing pangraba asokpa victim oiraba singi family sing aduga masamak yauna hairiba singbu akoi Heikat Leikat Tambagi Aromama Pangthok Sabani Hairiba Thauromasi akoi matam kyagi mamangdagi hairiba akoi bikai khunaba utchabangamba makoi da karigumba kudon khara makoi bikai khunna utpagi kudon khara SUGNU da leiriba unthong kutingdagi lamjaba paisa khara khairaga makoi na numitro utkhiba thona do madu bakoi ikai khunaba utpagi damak